Provincial Tourism Operations Officer sa Camarines Norte, dismayado sa daipag-utob kan perang establishmento sa health and safety protocols. Uyan report ni Jesse Cruzat. IMT and IA. Dismayado si Provincial Tourism Operations Officer Mariano Palma sa saindang naabutan sa sorpresang pagbisita kan Provincial Tourism Monitoring Team o PTMT sa kalabaan kan Cory Aquino Boulevard na sakop kan Barangay Bagasbas sa Banwaan Indaet, Camarines Norte. Ini matapos na manutaran ang mga pagbalgar sa minimum public health protocols kan pirang negosyo sa lugar na pigdadayo kan mga nagpapasyar na residente tuyong hapon na sa Tabanggi. Particularly, the wearing of face mask. Imagine, nagalit nga kami nang malaman na makita namin na may isa sa mga establishment na ang nagsiserve ay hindi naka-face mask. So right there and then, sinermonan namin at pinag-warn namin. Dakol man subuot, anday nag-uutop sa social distancing. Nagpapatanid man ang opisina sa vendors na seryosohon ang mga pagirumdom asin pagsitar sa sainda. Huli ta posible sindang mabawian ang permit sa pag-operar sa oras na madakop sindaliwat na nagbabalgar. Meron kaming otoridad na mag-recommend na ipasara ang nasabing establishmento na kainan, inuman o events place. Ang PTMT binibilog kan PTOO, pulisya, DILG asin LGUs na yung nakatutok sa pagbantay sa operasyon kan mga pasyaran sa probinsya nin Camarines Norte. Ini si Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.